ṭha cio hna maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan zate nan kut kan tlaih hna. Tuzing caan ah Pathian bia i hrawm ṭi hna usih tiah ka duhmi cu Matthai dal li caang khatnak in caang 15 karlak chung i kan hmuhmi Jesuh Khrih zeitindah tukforhnak a rak in i zeitindah tukforhnak a rak tei timi he pehtlai in Pathian bia thazaang la ṭi hna sih ti ka duh. Tukforhnak hi zeitindah a rat i zeitindah kan tei lai timi a si lai. Tukforhnak hi zeitindah a rat ti si si ahcun Jeim dal khat caang 14 nak in caang 15 karlak nak ahcun nan duhnak a ṭha lomi chungin a si ee ti. Kan duhnak Pathian nih hin zeitik hmanh a minung hi a tukforh bal hna lo. Tukforhnak minung nih an in cu an duhnak a ṭha lomi chung khan Satan nih rap a foih hna i cuticun patling a van i tlan tikah a van i can tikah thihnak kha a chuahpi tiah fiang tein an kan cawnpiak. Cucaah tukforhnak hi zeitindah a rat kan ti si si ahcun kan duhnak a ṭha lomi kha Satan nih an kan foih ciammam i thil fate a si ko tiah kan ti ko na tein cu duhlonak a ṭha lomi cu duhsah duhsah tein a ṭhang a ṭhang a ṭhang ciammam i cuticun kan nunnak cu khi zei kan ti la tukforhnak chung an kan thlak lawng si loin patling ah a canter i cu nih cun sualnak kha a hrin i thihnak kha a chuahpinak a si ti kha hika hmun hin chim ka duh. Cu ruangah Peter kuat khat dal nga caang riatnak in caang kuanak ah cun zeitindah an kan cawnpiak ti si ahcun fimhring tein um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl awkah chiandeih bangin a vak cuahmah ee ti an kan ti. Nifatin kan nunnak ah tukforhnak chungin an kan thlak i Pathian hi zei kan tel i ral ding in le Bawipa duhnak ah kar hlang kho lo ding in zumtu kan nunnak ah an bawh pengtu kan nei, ral kan nei. Cu ral cu chiandeih bantukin thleh dih le bauh dih dingin Satan nih hin nifatin kan nunnak hi an kan hngah ko timi hi philh hna hlah su tiah kan sawm hna. Pakuanak ah zeitindah a ti ṭhan? Cucaah nan zumhnak khan fek tein rak dir u law amah cu rak do u tiah a ti. Kan nunnak ah a biapi tukmi cu Satan hi fek tein Jesuh Khrih kan zumhnak a hram hi ṭhawnter i kan rak doh ding a si. Cuti cu lo cun zumhnak ah fek tein kan dir lo a si si ahcun Satan nih hin an kan thleh lai i an kan bauh dih lai i kan taksa a hrawh lai, kan thinlung a hrawh lai lawng si lo kan thlarau nun hrimhrim zong hi a kan hrawhpiak lai. Cucaah cun fimhring tein zumtu kan nunnak ah tukforhnak chung i kan tlak lo nakhnga ding hi kan um a biapi tuk timi kha hika hin van chim ka duh. Zeitindah tukforhnak cu a rak rat ti si si ahcun a pakhatnak ah Matthai dal li caang lin caang khatnak zong nih kan hmuhmi cu taksa pum in a rak rami a si. Kan taksa pum cu taksa pum ahcun zeidah ai tel ti si ahcun atu ah kan hmuhmi kan kut, kan ke, kan mit te hna, kan hnar, kan lei, a thawtnam kan theihnak te hna, kan kut nih a tongh khawhmi, kan ke nih a palmi hmun le hma cu vialte cu pumsa cun tukforhnak a rak ra ti. Cucu cu hika hmun ah a pakhatnak Jesuh Khrih Satan nih a rak tukforhnak a si. A timi cu Jesuh Khrih kha a rawl a ṭam ngaingai i cuticun khuachia nih cun a rak tukforh i nangmah cu Pathian fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter ngat tiah a ti. Jesuh nih Cathiang nih pei minung hi rawl lawngin a nung ko lo, sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai a ti kha tiah a ti. Satan nih Jesuh Khrih a tukforhmi cu a pumsa duhnak an si. Cucaah cun nihin ni ah fiang komi cu na nun ka nunnak Satan tukforhnak a rak rat tikah hin kan pumsa duhnak in a rak ra lai. Jesuh Khrih nih Matthai chung ṭhiamṭhiam ah a timi cu mit hi mit a ceu cun pum vialte hi a ceu dih a ti. Cucaah cun mifim zong nih an timi cu kan mit hi sualnak vialte a luhnak innka hram a si tiah a ti. Na nunnak ah nai ven ding kai ven ding a biapi tukmi cu kan mit hi a si. Kan mit hi kan ven a herh. Kan mit kan ven thiam lo si ahcun kan pum hi muihnak chung an kan thlak ko. Cucaah cun hi mit nih hin a zohmi le a hmuhmi hi a ṭhami le duh a nungmi le Bawipa nih a lawmhmi lawng hi kan zoh hi a herh ti hi hika hin van chim van nolh ṭhan ka duhmi a si. Nihin ni ah zei thil dah na zoh? Nihin ni ah zei bantuk thil dah na tong? Na tonghmi thil hi nai ralring maw? Na kalnak hmun, na palnak hmun hi nai ralring maw? Na kalnak hmun, na palnak hmun, na zohmi, na tonghmi hi nai ralrin lo i Bawipa nih a lawmhmi a si si lo cun zohman hi kan pumsa hrimhrim hi Satan nih tukforhnak ah a thlak lai hi tukforhnak i a kan thlak si ahcun a phunphun a si ko. Mah le mah thah nun ah an kan kalpi lai. Mah le mah fahnak i pek nun ah an kan kalpi lai. Mah cu khawh si loin kanmah le kanmah pum cungah fahnak lawng ma kan tuah lai. Sila e midang cung zongah fahnak tuah ding in Satan nih hi pum hrimhrim hi ai hlan lai i rian a ṭuan ko lai. Cucaah cun Satan tukforhnak chung i kan tlak lo nak hnga ding caah kan pum hi Pathian rian kan ben a herh ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. A pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun thinlung. Cucu cu thinlung hi thinlung hi Satan nih hin a ral. Pumsa nunnak na tei hmanh a si le Satan tukforhnak rak ra ṭhan dingmi cu na thinlung hi si lai. Na thinlung hi hrawh ai zuam lai. Na ruahnak hi hrawh ai zuam lai. Na lungput hi hrawh ai zuam lai. Cucu cu hika hin Jesuh Khrih cu zeitindah Satan nih a ti ti si ahcun khuachia nih cun Jesuh cu khuathiang ah khan a kalpi i biakinn par palek ah khan a chia. Cun a thawh i nangmah cu Pathian fapa na si ahcun vawlei ah khin vung zuang tuah. Zeicahtiah Cathiang nih pei Pathian nih nangmah kong ah a vancungmi kha nawl a pek hna i annih nih an kut in an in cawi lai i na ke lung ah naa khong lai lo a ti kha tiah an ti. Jesuh nih a thawh i Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va hneksak hlah a ti ve kha tiah a ti. Cucaah cun hi thinlung hin Pathian hneksak ding in le zei kan ti la Bawipa nih a duh lomi tuah ding in thinlung ah a phunphun in a rak ra ko lai. Cu lio cun hi kan thinlung hi zeidah a herh? Biatak tein kan kan ven a herh, na ṭem a herh, na thinlung hi nihin ah hin ti na inn chungah na ṭhu ko lai. Ma cun biakinn chungah na ṭhu men ko lai, Pathian bia zong na ngai men ko lai. Inn chung le lo ah pasal le nupi le fale duh na um ṭi ko men lai. Sina belte na thinlung hi fek tein na ṭem lo a si cun hi thinlung hi vawlei cung pumpi a culmi a si. Cu ruangah cun Jeremiah nih zeitindah a ti ti si ahcun thinlung hi zeizong vialte nakin a zer bik ee ti a ti. Damh khawh ti lo tiangin a zaw ti tiangin a ti. Cu tluk i a zawmi thinlung cu Pathian bia nih zeitindah a ti ṭhan hoi? Phungthluk bia dal li cang 20 le cang thumnak cun na lung kha ṭha tein na ven lai. Cu tin veng tuah, zeicahtiah cun cuka hmun cun nunnak cerhti a chuak ee tiah a ti. Cucaah cun kan thinlung hi tukforhnak chung i a tlaknak lo hnga ding caah hin Pathian bia in kan vian hi a herh ti kha hika hin a thar in van chim ṭhan ka duhmi si. Thinlung kan i ṭem duh lo ruangah cun pei nu le va karlak zongah ai ṭhen lo ding tiang kan i ṭhen dih hi. Thinlung kan i ṭem duh lo ruangah pei nungak tete tlangval tete nun a rawk lo ding vialte kan i rawk dih hi. Cucaah cun kan thinlung hi kan ṭem a herh. Na thinlung hi na thlahdorh tuk a si si ahcun Satan nih cu hmun hrimhrim ah cun tukforhnak a thlak colh lai. Na nun a hrawh colh la ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. A donghnak ah zeitindah Satan nih minung a kan tukforh ṭhan ti si cun kan thlarau nun hrimhrim hi a tukforh. Thlarau nun hrimhrim hi a hrawh. Cucu cu hika hin Satan nih Jesuh Khrih a rak tukforhnak cu a si. Khuachia nih cun Jesuh cu tlangsang ngaingaimi pakhat ah khan a kalpi i vawleicung ram vialte le a sunparnak vialte kha a hmuhsak i na khuk naa bil i na ka biak ahcun hi vialte hi kan pek dih lai tiah a ti. Cun Jesuh nih a leh i Satan va kal cang, Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng va ṭuan a ti kha tiah a ti. Na taksa an tei lo zongah na thinlung nai ṭem khawh i Pathian bia i na him a si zong si le na thlarau nun hi Satan nih a tukforh khawh rih ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Cu kan thlarau nun cu zeitindah Satan nih a tukforh? Keimah nih ka ti khawh ve ko, ka tuah ve khawh ve ko. Mah le mah i phorhlawtnak, keimah ka ṭha bik, keimah keimah ka chimmi hi a dik bik, keimah ka tuah ning hi thil hmaan bik a si, keimah ka zumh ning le ka kalpi ning lawnglawng hi ti i midang thawngṭha chim zong zeihmanh i rel lo, midang nun cawnpiak zong zeihmanh rel lo, zei paoh i kanmah kha thlarau ah a sang bik dirhmun kan rak i chiahnak zawn te khan Satan nih hmunhma a lak ee ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Cu ruangah cun pei Pathian bia nih zeitindah an kan fial ti si cun Bawipa kut toi ah hin Bawipa kut tang han toidor tein um ko lo Bawipa nih a caan a za te tikah an hlorh te lai ti hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan thlarau nun hi nifatin te Pathian he kan i pehtlaihnak han toidornak nun te he a kal peng a hau. Zeitindah an kan ti ṭhan ti si si ahcun Cathiang ṭhiamṭhiam nih a timi cu Peter James dal thum cang hranak cun Bawipa hmai ah han toidor tein um law amah nih an thlorh lai a ti. Cang tum cang ruknak zong a timi cu Pathian nih a phorhlawmi cu a doh hna i mi toi i aa dormi kha vel a ngeih hna tiah a ti. Cucaah cun thlarau nun hi toidor te nifatin kan nunnak hin kan kalpi hi a biapi tuk hringhran. Pathian bia i toidor hna usih, Bawipa hmai ah i toidor hna usih. Cu lawng maw si hlah i na thlarau nun cu zeitindah Satan nih a tukforh rih lai ti cu cun Bawipa hi i hawikom kho lo dingin an tukforh lai. Bawipa hmai ah kun kho lo dingin a phunphun in hi kan taksa nih kan hmuhmi hna, kan taksa nih kan tokmi hna, kan lamhmi hna hmang hin Bawipa hi i pehtlai kho ding lo le na thlarau nun ṭhawn kho lo ding in Satan nih tukforhnak phunphun na nunnak ah a rak chiah lai. Cucaah Bawipa hmai ah ka kun cang lai, thla ka cam cang lai, Pathian bia ka ngai cang lai, ka nun hi Pathian bia in thazaang ka thar chuah cang lai tiah Bawipa he kai hawikom cang lai tiah nai timh lio te ah khin na nunnak ah hnahnawhnak a rak rat a si cun philh hlah, tukforhnak a si kha. Satan nih Bawipa he nan i pehtlaih khawh lonak ding a phunphun in a caan ahcun kan pasal le hna a hman ko hna cu, a caan cun kan nupi le zong a hman ko hna, a caan ahcun kan fale tiang man hi a man hna. Cucaah cun cu nun hrimhrim cun kan him khawh nakhnga ding hi nihin ni ah i ralring hna siu ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Ka nolh ṭhan rih lai. Peter kuat khat dal 8 cang 9nak ah fimhring tein um u tiah a ti caan fimhring tein rak um hna u siu, ralring tein um hna u siu, zeicahtiah kan zumhnak hi fek tein Pathian bia hi i tlaih hna u siu. Nihin ni ah cu tukforhnak chung kan luat khawh i Satan cu kan rak doh khawh ve nakhnga ding caah hin minung kan taksa ṭhawnnak an si lai lo, kan fim kan thiamnak an si lai lo, Bawipa bia lawng lawng an si lai. Pathian bia in kan thinlung hi khahter hna sih kan nunnak hi khahter hna sih. Cu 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 Jesuh Khrih nih a nunnak zongah Pathian bia kha a khahter le cu Pathian bia cun Satan tukforhnak cu a rak doh ve. Cu ti i kan doh ve a si si ahcun hi tukforhnak chung hin kan luat ko lai. Kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.